Оалаш истий жоп, вай, тахан хьалха, да, дӀавахача хана, луча хана Сибре баха даьнна хиннай хьай, до 44-го года, хӀама дагадоагӀаш бола истий. Цар хӀанз пхи сага хьаде йоӀ из йолакх лораю. ЙоӀ ше хьатийга доацаш дола йолакх дий, хӀанз, масала, йоӀ ше хьа ца тийгаш, кхычо даь ийца йолакх цо лой, тӀаккха оалар йоах, сона дезац Ӏа наьха бер тийга-тийга Ӏа хьаденна дола йолакх. Ӏайха Ӏа тийга деце, дезац сона, аьле, хьа ца эцаш Ӏар йоах. Ӏаш луш хинна, пхи йолакх мишта дар йоах. Мехка къаьда воагӀе, юрта тхьамада воагӀе, йоӀийшига найц воагӀе, захал воагӀе, е дий хьона, уж пхи ла мала цечи. ХӀа, наьна-да воагӀе. Цу пхи сага луш хиннад йоах йолакх. ТӀаккха дӀахо цхьаькха чӀоагӀа ин цхьа сагӀийна хӀама дийцар сона, тха тайпан из Карабулакера БагӀийдат яхаш йоккха саг, безача тӀехьа. Матинаькъан. Цо йоахар, шийна дагадоагӀача хана ше леладаь хӀама дий, йолакхаш хьатийга-тийга пхи йолакх дӀадала дезаш дар йоах. Иштта хӀара яха пхи йолакх дий, уж дӀадаланза дергдоацаш дӀадала дезаш дар йоах цу наха. ДӀахо цул совгӀа кхы а 18-нга кхаччалца йолакхаш хьасовдоахар йоах йоӀ. 14-нга кхаччалца хьасовдоахар йоах. 4 шу даьнначул тӀехьагӀа йоӀ лоархӀ цох. 4 шу даьнначул тӀехьагӀа дӀайолаеле цо хӀара шу массаза дала цхьацца йолакх Ӏодетталуш, из маьре яххалца дий хьона йолакхаш телар цо йоах. ТӀаккха цо цхьацца Ӏодетталуш хиннад цун йолакхаш. ТӀаккха хийла цхьаволча саго, хӀа, хийла цхьайолча йоӀа хулар йоах, масала, 18 шера кхаччалца хьалтӀаяьннай из. 18 шу ма даьннинге йоӀ мишта хул хӀанз, тахан да-кх из, ший къаьннай ала безам болаш, йоккха хиннай ала безам болаш хулаш хул кхалсаг. Ший йоккха хиннай ала дог ца доагӀаш, сохка ший 18 йолакх денна долаше, укх шера 18 йолакх луш хулар йоах цхьа йоккха йоӀ. ХьадоагӀача шин-кхаь шера из дерий, тӀаккха хийла дий оалар йоах, ай, валлахӀи, из 18 шерал дукхагӀа дергдолаш йий хьо, аьле. Ну, хӀанз нанас а цӀагӀара коарчар из. ТӀаккха цо фу йоахар? ХӀанз тахан мехкараша луш дола йолакхаш, вай цу хана луш хинна мехкараша луш долча йолакхашца вай дӀадийкъача, тахан луш долча йолакхашца вай боарам бича, хетаре йоӀа 500 шу даьнна тӀадар. Я совдакъа йолакхаш телехьа. Цудухьа цу хана хиннар иштта да, тӀаккха тахан йолакхаш дӀадаха деза аьнна, муфтияте кхычахьа, кхычахьа, Ӏаьдал бола массане барт а баь, йолакхаш тергдац аьнна, дӀа ма даьккхадарий? ДӀадаьккха, кхы официально ваӀад яь еце, тергдац, дика хӀама дергдар вай аьнна, дӀадоладаьдар. ХӀаьта хӀанз уж дӀа а даьха, нескаш тела болабеннаб. Фу башхало я цунна йолакх луш а, нески луш а? Из бахьанца. Просто сайна цига гуш даьнна из хӀама аларгда яхар. ХӀанз болх дӀабугу вай, да, аьнна.